Leichal Radio Live Channel gi listener khudimakpu taram nokchari. Episode naiba yamna nungairaba wari amamuk puduna lakchari. Wari asibu ibirakpina Chanu aduga wari asigi mamingna NGAKCHAO THEKPI. Adudi mayam punna NGAKCHAO THEKPI gi ahanba saruk taminarasi. Hai ibe thoi noibu mau yengurabro. Yengure iche. Oi che thoi nuwa tomba du pichele hai sibu chumbro. Hoi ne chumine mau yenguraga halaini. Adudi khoi samukti yengukhige. Sasilaw ni khambiya aisu mau yengba chatlini. Hoi che adudi ekta chatlasi. Tomba du nupi chele haina marang sagai gi mi suna tilli ahal angang changsin duna yengi. Is nupi side angang ni ne. Hoi ni angang ni ne mau side. Sahi bu kaya suraba jano. Tara tarit ni haigum tawi. Makhoi masel awaya khum tawri. Tanjadu da chinpheng phabita thotu lai. Haima yengune se akhoi ipamdagi ni mabungani kantho amaga laini yengo basibu akhoi dine angangni na leirini ko hoi ise ta thot magi matam haiduni asumna makhoi lekai gi maunaha mau hanubi miyai chanbi loina suri amamuk lai amamuk satki ibema nang kari di hai ha cha hinjang thongba khotba ayambana adum haiye mauna khumlakpani tombagi matai mana makha tarai o phare nang na hairabanina mi lakpagine chalonsi natungda leiriba kondo lamo matamdu haksanga krak chingsina ingma matamni ayuktuda irujaraga masa sagatlanba oina phunga lairuda phamlibani makhoidu machegi wadu tabada matung khajik leithoktuna kondo lamduna lawi iche siro hoine sida piro kainoni sigi konsidi uyan natro uyan da bu chalon diba kari yobal ko pano gyan ga tade asum na ngarang da chelakpi tamphana mabukta khalli ngaihak leiraga pawhan ba chaluba ahan singsu yok sinarakli kari haina hoyi tada mapadi wabu ingangang deda mama du nadi machanu pido angang budi yamna oiri ado cheluraga kuina thamba pamde athuba da hongsi haire o phare adumna ayeda pan yaudana yanaradi hoi bema wa lepnabadu hayengi mathangda laona hairaklabani ko adudi ngasigi soidanaba kaino tawrage angang sing kaithel chatribrane sanaba chagi singonariye hoine khongyangu ko chakcha khoma ma charaga ne pochaidu leiruchu maugi apam da su hangu tombagi mama mapa leitre yumduda matai maga mayambaga leibani mayambadu su konungi lanmi oi tombasu lanmi ni pokminaba machi ani lei makoisu mayum loina pankri ayamba matamda machi ahanduna tombagi awara pa hotnabani matai madi mirol amani magi haibabu mapamda tha ani ahum hek leithokpa sina mahaki sajatni machi ahal penuna ibungo nangbu maugi mafi marol leiba khotpasi sel thumna kamdawduriba yani che aina loisilage selbu kyam changduino tomba adu marang kaina piro ahal khaisilange asumna manaw nupadagi se lauduna moi khara chattuna maugi mafi marol leiruri numituma hau tawduna loishinkhre nini suba numitni maugi yumda ahal makhoi ahum mafi setuna luhongbagi walepna bachatna basem sari indon khuraton du loishin loikrabo loikhre nangbu kari haininge indon se khuraton da sel se khara pibiyo horel chatpada makhoi yumanakta leiba kaithel dudagi magi ngamu khara leibiko is tomba nangna hairisibu luhongbagi wa lepnaba chatpasidabu ho ai hairage seldo duda hek thamnamo tomba su seldu thariba kauna phaktugi machi amada thamlamli ngaihaki matungdani tamphagi yumduda ahal singdu phamli akhoi mapadi thaba ma sathokraba aiga dumwasi khanaba kaisu kaidi ko ta da khoi mapadu leramlabadi phagadabani langminaba ahal lamana mo hairei hoine mapadu yauradi kaino adugidi moi mapa yaudраsu thoidona kaiba leite wado hainaraga loire hoi chalibema sumdawbani tada luhongbadi lakliba phairengi mangani panbasida honglasi apoklona muktangdi yengba phaida loyumbi anigia adugidi yengdrasu yari sida ichanupigi yenge thabak yamnanabani karigi hangada yenguni haibagene aina isayagi phattanaba tawgadro wafam si amaron da chatkri
ꯏꯆꯜꯅ ꯐꯠꯇꯅ ꯇꯧꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ. ꯍꯣꯏ, ꯅꯣꯏꯅ ꯐꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯒ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅ, ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝꯅ ꯂꯩꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯐꯝ ꯊꯣꯛꯄ ꯀꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯇꯧꯕꯤꯔꯛꯎ. ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯦꯜ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯨꯄꯥ 2,000 ꯄꯤꯌꯨ. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯑꯉꯥꯡꯒꯁꯨ ꯇꯥꯟꯅꯖꯔꯛꯈꯤꯒꯦ. ꯁꯦꯜ ꯊꯨꯝꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯃ ꯃꯌꯨꯝ ꯀꯩꯁꯨ ꯁꯦꯝꯗꯧꯕ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯃꯉꯣꯟꯗꯅ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ ꯍꯪꯅꯔꯛꯈꯤꯒꯦ. ꯇꯥꯗ, ꯂꯥꯟꯅꯗꯤ ꯂꯧꯕꯤꯅꯨꯀꯣ ꯅꯆꯜꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ. ꯃꯥꯒꯤꯅꯦ ꯊꯥꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯤꯕ ꯁꯦꯜꯗꯨ ꯂꯨꯄꯥ 400ꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯩꯁꯨ ꯄꯥꯎ ꯇꯥꯔꯦ. ꯉꯝꯅꯤ ꯈꯜꯂꯒ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯅꯤ. ꯁꯦꯜꯗꯨꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯌꯧꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯎ. ꯍꯌꯦꯡꯗꯒꯤ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯂꯩꯕ ꯍꯧꯔꯗꯧꯅꯤ. ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯑꯍꯜꯁꯤꯡꯗꯣ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯅꯤ. ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯐꯅꯤ ꯐꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤ. ꯌꯨꯝ ꯌꯧꯔꯒ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯝꯂꯤ. ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ, ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯄꯤꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯣꯝꯕꯁꯨ ꯁꯠ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯔꯛꯏ. ꯃꯇꯥꯡꯁꯤꯗ ꯃꯈꯨꯔꯥ ꯃꯇꯣꯟꯁꯤꯡꯁꯨ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯁꯨ ꯍꯦꯛ ꯌꯥꯗꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯅꯤ. ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ, ꯅꯣꯏꯅ ꯐꯅꯤ ꯈꯟꯕꯗꯣ ꯇꯧꯔꯣꯍꯩ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯈꯨꯔꯥꯁꯨ. ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧꯍꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. 5ꯅꯤ ꯆꯥꯛꯀꯧꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ ꯈꯟꯅꯔꯛꯏ. ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ, ꯍꯥꯏꯇꯣꯝꯕ, ꯑꯗꯨ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯌꯥꯝꯕ ꯅꯇꯩꯃꯅ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯑꯗꯨꯛꯅꯕꯨ ꯐꯠꯇꯅ ꯈꯟꯕꯣꯏꯔꯦ? ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯇꯣꯛꯑꯣ. ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ. ꯅꯣꯏꯁꯨꯅꯦ. ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯁꯨ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯅꯦ ꯈꯣꯡꯒꯨꯜ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗ ꯅꯈꯣꯡꯗꯣ ꯀꯛꯀꯗꯕꯅꯤ. ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯅꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯆꯧꯕ? ꯅꯆꯦꯈꯣꯏꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯕ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦꯅꯦ? ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯌꯦꯡꯉꯣ. ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ, ꯍꯥ? ꯍꯩ ꯑꯉꯥꯡꯁꯥ, ꯅꯆꯤꯜ ꯅꯅꯥꯎ ꯈꯟꯅꯔꯤꯁꯦ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯣꯏ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯅꯦꯍꯦ. ꯅꯣꯏꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯔꯛꯄ ꯆꯍꯤ ꯀꯌꯥ ꯁꯨꯔꯦ? ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯃꯥ ꯅꯄꯥꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯃꯗ ꯆꯠꯂꯒ ꯂꯩ ꯃꯅꯥ ꯑꯃ ꯊꯥꯗꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯣ? ꯈꯨꯝꯃꯨꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤ ꯅꯆꯤꯜꯁꯤꯡꯗꯣ. ꯇꯣꯝꯕ, ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯤ. ꯁꯥꯒꯩꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡꯅꯤ. ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯑꯗꯨꯛ ꯌꯧꯅ ꯅꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤ ꯍꯧꯖ ꯊꯤꯡꯈꯥꯡ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯈꯠꯅꯕ ꯆꯩꯅꯕ, ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯏꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯇꯦ. ꯅꯤꯡꯉꯣꯜ ꯑꯅꯤꯗꯨꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯗ ꯆꯪꯉꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯃꯤꯠ 10ꯅꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯌꯨꯝ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯆꯪꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯊꯥ ꯐꯥꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯃꯊꯪ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯆꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯅꯤꯗꯨ. ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯑꯉꯛꯄ ꯃꯈꯜꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ. ꯃꯧꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ ꯃꯆꯤꯜ ꯃꯅꯥꯎꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯤꯕꯔꯥ ꯈꯪꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯄꯤꯖꯔꯝꯂꯒ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯃꯐꯝꯗ ꯆꯠꯅꯈ꯭ꯔꯦ. ꯍꯥꯏ ꯃꯧꯇꯣꯟ, ꯃꯧꯇꯣꯟ, ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯌꯦ ꯏꯗꯣꯝꯆꯥ. ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯕ꯭ꯔꯣ ꯅꯪꯕꯣ? ꯆꯥꯔꯦ. ꯍꯌꯦꯡꯁꯤ ꯅꯆꯦ ꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ. ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯎꯕ ꯉꯝꯗꯣꯏꯔꯣ? ꯏꯆꯦ ꯍꯥꯏꯗꯤ ꯀꯔꯝꯕꯅꯣ? ꯅꯆꯦ ꯄꯦꯅꯨꯅꯦ. ꯅꯪꯒꯤꯕꯨꯗꯤ ꯅꯅꯝꯃ ꯊꯣꯛꯏ. ꯑꯧ, ꯌꯥꯎꯒꯦ. ꯁꯥꯒꯩꯒꯤ ꯃꯆꯦ ꯃꯅꯦꯝꯁꯤꯡꯒ ꯃꯆꯦ ꯄꯦꯅꯨ ꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤ. ꯅꯍꯥꯟ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯦꯝꯖꯤꯟꯕꯤ. ꯐꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯕ ꯂꯩꯔꯁꯨ ꯃꯈꯥ ꯊꯥꯕ ꯃꯅꯥꯎꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯗ꯭ꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯧꯄꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯍꯜꯒ ꯃꯧ ꯑꯍꯟꯒꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯇꯣꯔꯣꯠ ꯈꯣꯟꯗꯥꯅꯗ꯭ꯔꯤ. ꯃꯧ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯇꯝꯐꯥꯗꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏ. ꯆꯥꯃꯤꯟ ꯊꯛꯃꯤꯟꯅꯩ, ꯃꯣꯏꯒ ꯈꯔ ꯇꯣꯏꯅ ꯇꯤꯟꯅꯩ. ꯊꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯕꯁꯨ ꯈꯜꯂꯨꯗꯦ. ꯏꯃꯥ, ꯑꯥꯗ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯁꯤ. ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯅꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕꯗꯣ ꯋꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯋꯥꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ, ꯍꯅꯨ ꯍꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝꯗꯨꯒ. ꯍꯣꯏ, ꯍꯞꯇꯥꯃꯨꯛ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯦꯗꯅ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ. ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯏꯇꯠ ꯇꯠꯇꯅ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯇꯝꯐꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥ ꯂꯥꯛꯏ, ꯑꯍꯤꯡ ꯂꯦꯛꯏ. ꯃꯇꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯇꯣꯝꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯨꯇꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ. ꯃꯌꯥꯝꯕꯒ ꯃꯆꯦꯁꯤꯡꯒ ꯈꯠꯅꯔꯤꯉꯩ ꯃꯔꯛꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡꯆꯥꯕ ꯂꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯨꯄꯤ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤ ꯏꯆꯦ ꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯁꯤ. ꯏꯆꯦ ꯀꯔꯝꯕꯗꯅꯣ? ꯏꯆꯦ ꯄꯦꯅꯨꯒꯤꯗꯅꯤ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯀꯩ ꯂꯩꯔꯒꯦ? ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯪꯈꯣꯜ ꯁꯝꯕꯜꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯁꯨ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯈꯟꯅꯒꯦ ꯇꯧꯕꯅꯤ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯌꯨꯛ ꯑꯥꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯨꯔꯁꯤꯔ ꯑꯗꯨꯏꯗꯤ? ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯏꯟꯖꯥꯡꯗꯨ ꯂꯩꯔꯒ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯁꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯥꯗ ꯆꯥꯔꯁꯤ. ꯍꯥꯏꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯃꯇꯩ ꯃꯅꯥꯎꯗꯨ ꯃꯆꯦ ꯑꯍꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯏ. ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯂꯥꯛꯀꯅꯤ ꯈꯣꯠꯀꯅꯤꯒ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯕ? ꯑꯩ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯔꯥ ꯑꯃ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕ. ꯑꯣ, ꯅꯆꯦ ꯇꯣꯟꯗꯣ ꯌꯥꯎꯖꯔꯗꯤ ꯐꯗꯧꯕꯅꯤꯗꯣ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯏꯆꯦ ꯇꯣꯟ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯆꯥꯔꯁꯤ. ꯍꯣꯏ, ꯑꯗꯣ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯏꯉꯥꯏꯁꯤꯗ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯆꯠꯄꯤꯌꯨ. ꯅꯆꯦꯗꯣ ꯅꯕꯥꯏꯒ ꯉꯝꯗꯕꯅꯦ, ꯋꯥꯔꯕꯅꯤ. ꯁꯦ, ꯈꯥꯎꯁꯤ ꯄꯨꯁꯜꯂꯨ. ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯍꯣꯠꯅꯔꯨꯔꯣ. ꯑꯩ ꯁꯤꯗ ꯏꯆꯦꯒ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯝꯇ ꯁꯥꯍꯧꯈꯤꯒꯦ. ꯇꯣꯝꯕꯅ ꯇꯝꯐꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯇꯝꯐꯥ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯈꯥꯎꯗꯨ ꯄꯨꯔꯒ ꯆꯪꯈꯤ. ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯒꯦ? ꯅꯍꯥꯟ ꯅꯨꯡꯗꯥꯡ ꯌꯧꯔꯛꯄꯅꯤ. ꯉꯔꯥꯡꯅ ꯋꯥꯔꯦꯅ ꯄꯣꯊꯥꯔꯕ. ꯌꯨꯝꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯝ ꯂꯩꯔꯤ? ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯌꯥꯏꯗꯨ ꯀꯣꯝꯒ ꯇꯧꯊꯣꯛꯏ.
Itaimana moigi lamni haidana taurini. Moiga khanarakani nayambaga nataimagadi pura hui angaubo olabani. Iche, aina laisi maruoina sigi matangsi ichega wakhanagedana lakpani. Hoine karino hayo tomba. Itaimana magi manau nupidu aingonda piningbagi mawong tawi pakhang oringaidagi. Sidasu nate hauzik lairiba lau sangam anise tasauna loina painingbagi mawong ama. Mana oininge haidana magi oiba yagadro. Lairiba macha manau singse kari oina khange mabo. Madu sekta yaba nate tomba. Machigi wado tabada tomba machin chinglap no fetauki kanana su ukhidraba minok ama. Matai manau du yumda halakle kari ingkolda panba mana masing hapai. Numidangi matamni. Nupa ngasai salubadubu kamdauragi. Aina wamang yalam labani. Soiroi nong manini layraga amuk chatki ise tongidasu. Hoi hayingdi kari thabak laige. Ingkol sambalgi che chang subo jadu unaruguduini. Tauba yaba yadaba yenguge. Maga tanadradi wathoi. Akhoidagi sel khartingasu imana haibadane kauganu nupa. Hoise pothana bataurasi. Tombasu kana kari leptana tanai akhang ahisingdagi gyan lausili. Yumda halaklaga matomda amuk kok thadai. Nong ninigi tungdagi mache ahalga mache tonga punna phaminaduna wari tauri. Kamdauri bunga. Iche wasi iche oina lana lawgani khanbada haifam khangdri. Tachaugi mawong sidiba. Iche khoina nawpagi lepiradi kashuleba thabakpudi nati. Hayuni bungo. Ojaduna hairisi lausangam ani laibasida oina yelo. Ingkoldi nachina naugi mache tauradi kanapam khangaroi sini. Lauda haibadi. Iche khoisu nahani angang pikli wari boba khanduna muktang yengune. Laibak thidana halakpa tho. Lairiba ingkolduda laibam laite. Tangai phadana naba yekpa tho asu iche khoigi lamse machet makaidi thungningba aina. Sum khanbai wani ko. Sel tum awana tarakpada lam machet ama laiba haibaduna upai oina doini. Hoini chumini bungo. Adubune ise khoidi adugumba karisu pamdi. Noida nungaina laibado adu khaktani. Aikoina nong phadok lakpada iche kai jasige kai tausige haidana harau tawbado madu khak pami bungo. Hoise naupa baptai. Adubu leitragadi leitre. Lairibanina kaino yengpham tokpadugi haibani. Iche tonsu imungi pibam khajik sontai haiba aikoi loina khangnarabani. Ibungo tomba ichegi kemta khallunu nachina nauda nuksinawo. Penudu wakhal muna khalli mahakidi nupa yumpham phabana ngasi phawba awat apa laitana yumpali adubu manau nupisigi yengubada awatpa ngaktani. Hoise ibungo nang nauzik tawsi hairisina karino adumikta hairagi koiche. Hoini hairo. Ingkoldi ichil inau pibani gi lengdana lairani. Aduga lause saruk mari thokna yenaba tare. Saruk mari di kamdauna. Pabado aina layengkhibani. Matamduda itaimadi mapamda laikhre. Tachausu nongmata sel manam ta pirakhide. Iche anina nong phadok seba lakpado mangaire. Maupagi wada tabada ningol anidu mamaidu ngaksang ngangsilli. Amung makhatarei. Hoi, iche khoisu matamduda yumpalabanina pababu yengba ngamkhidre. Aina senarakpani. Iche hoi loina khangi urini. Aduna pabagi lau saruktu aingonda thungpham thoktabra. Adudi bungo nangna hairisi pabagi saruka nangna lau sangam ama aduga nang tachauga amuk saruk ani thoosiro. Hoise wafamdubu nang tachawna kari hairaktoriba aduga sagaigi ahalsingna kari haidoriba. Adudi iche anina saki oirabadi iche anina yaraba kashu leiba wanate. Ima ipa leitraba macha aikhoida sagai naikhoibu chakchara kayarak pijarakhibagene tachawsu adu mangai. Magi suti tholakpadu phawba nupi mapamda laikhiba natro yumda chahi ama sungan halakhidabasu yauriduni. Makhoi ahumdu adumna haiba yaba hainari loiraga tombadu chatkri mache tondi penugi manakta chakcharasi haiduna leihori. Iche akhoi tombagi wasibu. Ichegi bema iche baptai wa nganganu. Ai singnadaba ngamdi iche. Hoini aisu khangini. Adubu nangi khalaga isesu yaribani yengba taredana. Ayuki matamni makhoita sutibu numit kyani watlige. Masini ni khakta ngari. Laugi matangduna kamdauba. Mathang tholakpada loisilani. Matam khara changda yadri. Hoise adubudi. Adu nupi nangna bap tagadaba haibabu iche ani se themibani. Adunane makoina yumsida lakpada sel oigera hinjang napi oigera mabuning pena bhotnagadaba bap tarabra. Hoiba adugi wadi kaino.
Aagi imanasu haye aingonda. Aduni. Aduga amana mathang thada ningol chakauba oidana. Ai leitrasu ningol chakaugadabani. Nongalaga nangna chatkadaba ko. Hoise, ai imada hangaga taurageba. Asumna tombasu thabak mafamda chatkre. Tamphado angang ni haijabatani. Fatta lausingdi takpibana khajik, haibana sangbai haibaduni. Ningol singi mayumda chatuna sel pirui, hinjang laiduna thillui, phirol anauba laiduna thonbi. Maumagi mataududa ningol singdusu phada pharaboi khali wakhalda. Matam sangna chahi tara matho yum palakpabu, nongmata ningol chakauba inthi nungaina yawba phangjadrabi, ningol anidu mabuk pelhalli kumsi chahi sima. Madudadi ningol anidu pungpen peladuna, maupa tombagi damak lepage khankre. Makoina lauriba phirepsina makoigi punsida kayamuk yamna chaina purakani haiba khangba nate. Tha kharagi matungdani tombadu amuk suti thorakli, hantakti mayambasu thoklai. Waye loisangdagi che tharai makoida lam yenarasi haiduna. Che du ubada achauba saubana mai hawi. Kaino nga man tawrise. Ichil inawgi waribu karigi sanako nungi waye loisang yoba. Aina hairoina haidabani nanaw nupase mawong amani. Makoi ta chawna tholaptringai makoidi thorang pumba loikrabani. Phai yengba taredana. Matam ama lepnaduna makoi loina wayel sangda lai. Hainakibagi matung ina law sangam ani laibada mayamada lawkhai ama pire haiba wayel sangna waripnari. Ningol anina mawpagi damak lepkrabanina upai leitre. Madudagi amukka hena achawbana machi ani bu yekre. Ibungo aroiba waripki chedo amta paro iche tage. Kona parsi iche ngasidi hobe oire. Chedogi marol sinthi nungaina tahallamda tomadu prap chenkre. Tha khara sahojinkre. Nangbo akhang haiga mata tanadabro. Tanarini maisu. Nupana lamda laikhiba haibase nacha ama yaudradi mamit ngaurakani ne. Adunane yengba yaba kana lairi thiduna yengadabani. Hoise ai thengkre hannaba taurage. Ado imana sukanna kana karino do thibira uko. Hoi. Ado noigi ningolani didi kamdauria. As ado muning singakpadane yumda handawga talli. Kari taurage haisibo. Ho moigi sulaw sarukto piru oye. Magi nupado sidore haibra kaino adula yenge. Ibungodi tarabo wasibo. Nahan chithidadi haikibani pakhumga laktri. Hai, yumdada laibada haina singna laigadaba khangabra. Ya changlakpaga thong chetna lonsilaga laidoba. Haujiksi yengsinba ngaktani. Yengune nache khoisu khoirang khoisaunaribani haujikti. Hoi ima. Yengsile haina kaidawnia phawhang pokpi mana ichagi matuna ma sokpa ngamgadaba nate. Hoi ado ai thenge hankragi ima. Chalo toina di law koi magi bema. Mama du macha na chatkibadu yengduna laihawi. Nungthilgi matamni. Tamphao noibu kana laigene. Lai inama imungda changbiro o. Haina khidre awoiba niba munglai oiramni. Nangde aduda kaidawriba. Inama tiki sarambanida maira langnaba laitrena. Hoi tawsangadabani ichalsidi. Nangbu nahan aina hairambadubu kamdawrage ibungoda haikrabo. Haidida inama nawpado ada tumpham chapam khangda khai lairiduda kamaina ana yeki pau piduino. Hoi nangna hairidusu chumbudi chummi. Aduda inama se upai leimandradana tawbani. Mabu suti tholakadaba kayam watlige. Karinoda inama suti matam amu pankalaiduna. Noi mayamgi hotnabada ikoise imite icha ubu phawba ngamdre. Tampha nangi wado henmandro. Kaigi hendoino haifam thokpagi hairini waraubi no inama. Nawpasingi nungaina hotnagadra hairaga inama khoidi kamdawbano yengbabu ngambre khangde. Aikhoidi ipamde ibungsingdo nungaijaraga loire khali. Akhoidi masidaida laitum khitang chawba ma phawba tabu yadi yumsidagi pudogi thangduiga. Hoi inamana lanbani. Asi hairaga macheton mapi taithoi. Adumna tawbinu da inama ningol na mapamda pi tabase nungaiba ngamde hainaridubu khangbidrabro. Mutna laknaba hotnabiranu. Amadusu lakhisanu khangni. Maibi tanadana aikhoibu icha yaudana semjinba. Noina chilanausidi kibu kije. Tamphagi wadu taba ngamdraduna machetondu chatlagi phawba hairamdana puk awgotuna chenchat tawduna chatkri. Mathangi numitni mache ahaldo manawgi yumda anaba hangba lai. Amaibana kari karam hairige. Siba ngaiba haibaduni iche. Nanawgi laibakta lukrabi oyo haina tamkrababu kanana kakpa ngamdoino. Haidida nangbo.
Ngasigi chak thonglabro? Thongdre. Cheng chara leite. Sese, sida cheng hawai ke kaino yaubani. Angang singda thongallo. Machanupi kauduna mama bokna pirakpa pochaido pisenduna sakhumda thongankre. Nangbu ibungo hoida chalo haibado chatlurabro? Isia, adugi wa ingonda panbiraklano. Ai makhoigane samnaba tasengna talle. Aikhoidi lamja sara machanina, lamja sara oina adum loikhradawni. Punsi sida kanagumba amagi mateng phangadabasu leite. Karino nangna harisibo, aingonda sengna tamo. Thokiba thodopum amata chithadana tammi, tamphana hairakpa nganglakpa pumba loina tammi. Wafamsingdo taraga machedi saubana mai hawi. Kariya, ngarangi nga khamana adumna haiba matiklo. Aina ipwagi mangnanaba kari tawkhre. Machin aduk thiba. Ichya, moiga samnaroisi. Ai pele moiga samnabase. Karibo oisaba phangdoino. Lemna to oye ai. Ibungodo laakanda chatkani. Nupidugadi onsinaroi. Ibungogane WhatsApp chapi mangangnagani. Numituda wayel sangdagi aroiba wari takiba cheduda iridu karino hayu yakide. Wase manungda kaino madi leidi. Aidi matamdada yamna haijakibani iche. Magi wasi wa amani manungda kaino ma yaurina. Matamdada ichena wa ngangano haidana chinmen kibani. Nangbuta pharadi khankibani ne ichena. Upaidi laite machil manaw konsinaduna kapminai. Tombasu suti tholei haiba paw tari. Masidagi mache penudu lai. Mache tondi chase dumak yakhidri. Iche, laibra. Hoi, Tomba, nang tholei paw tabaduda amukta unawrugena laibani ichese. Hoi se, yumda changbiramu. Aisu masimta loisankige. Penuna yum changlakpada tamphadu ngaren chaduna nungsaga yaiduna leirami. Sarawali bra tampha. Konjel duda mamito phat yinglai. Hoi mai ga haidabi mamai phat laithoktuna khumlai. Hoi, ina malak piria. Penudu ihai hainade adumakpu mahak mangolduda kakhatuna mora tharibaduna phamthaduna hairai. Hoine, noi mayamsi udaba kuirena ngaside hekta koira abani. Makhoi tadi mamanaba singa chak chanaba chatkani haigum tawi. Aduda aisu chara wanthoaba. Isedi kamdaunya. Aigidi yanida. Mi lae haiduna chabadu phatlo sinkibasu natte tamphado marai asangbadu puthok-puthokduna lek-lektuna chari. Ngayak leiraga tombasu changlai. Tomba, nang nantak tholaisina kayam kuina leidoiba. Iche, lagi tingi thoram khara leiri. Siloiraga halani. Lai tingi thoram haibo karino. Tamphana phat oktuna khummi. Ina manai khoida lakpirisi kari tawgena khangdokpa lakpiriro. Tawnu, natato loinane angang oirabasu khangba tamphani. Isa dara nara mutna naba lei horiba lanthum pumba ina manau e hona bhodari do na punsigi di khalunu karino noina harisi tomba yarisi ichena lakpugi maram do hairu karigi oini makhoita ni balaiba makhoina lakpabu ichalsi ipasi nungai jarasanu haidana thaujal piba lakpadi natre hairiba tampha mau nang henmali tomba nangi nupina ngangi basi nang maki mangdani ko sauningadi ngangba tabani ne iche lakpagi maram do hairu Aikhoi ningolgi lau saruk to piro. Iche wayel sangi aroiba waripta asumna waripna khibani. Ima ipa leitraba tungda ningol anigi laufam thokpa khudingmak tombana daita puduna lakpana maram oiraga ningolgi lau saruksu tombada pire haidana. Iji oisu yare haiduna khubi namkhridudi. Namthak. Phai. Noibu mingondagi namthak tawraga laukhiba lanthumduna kayam nungaini hingba ngamgi yengba taredana. Angang ni atona tani khanduna luna tawruba. Nangdi sathiba mahik oiramledana. Pukminaba ipwa oirasu nangmuk sathiba mahik punsida thengnaraktri. Phaida adubudi laigi wayu rengba taredana. Mioiba haibase khuba khunamni haibase nang lemna mangoiko. Yengu makhoita aina haijinbra yengu. Ningol amani kaina aikhoigi karisu khanba nate. Moigi aningba thungdragana machin pena ngangmasibu haunaribro. Nungayai phatan galakpasidane othokna nusikhidre. Iche nopa loina khangjari. Ichena aigi imut na bohonarido aikhoisu akhang hai tanajari sel tingnabani tawbirono adugi saru nopagi mangna na bohonabada thadariba seldo iche toni ibai la yengbado oina mateng pangbiro kari mo hairu khini penu ibe madu tomba pokpada mama laikhidre matamdada penu di leisabi macha pharabani mamagi awatpa leitanaba penu na kanna hotnaduna mopabo ahing thil khangdana yoglakpani macha sakna I matumdagi chawnaba yolaklaba mopagi mangnaba karigi singani khanna lakpana mayum yokhiba khangaude makhoita imana haiba maibido hayengde mukta unarusi
laisang amasu saw haibagum tawi. Hoi hoi nupi, inempoktho yenglakanina paw chenkhro. Machena thamoi kaina chatkridu matei manaudi kaishu khanbiba nati. Mathangi numitta manempokka chattuna amaibi amagi manakta lakli. Selna neklagabu thambra khangdi, mathang haidarai makhoina hayaningba khudingmak. Tha makhai amagi matungdadi laisangsu saba loiri. Lai ikau khatli thauram pumba loiraklaba matamduda sanaruba haigadra tampha tha lepli. Tombasu suti loiduna changkhri. Mapamgi mamadu machagi seba tawbani haiduna lai. Adubu mahak tumina sunglai leiti. Ma khatnaba hauba yamna kalli. Yumthangnaduna lairiba tombagi matai madu macha ningol ngakta ani poi. Adu tarasanu haibagi matagum wahai khudingi. Ho phawham pokpinabu karida chanaruni haibage. Phawham pokpi singsinane isagi mathakta wangangba yaroi ima leiringaidadi. Aduni ima moina aigi maramda lekaisida adu oda ngangbase ayam nungaite. Ho isadi piba chang lawa pokadaba. Phawham singsidine sumjina sat sitokraga loire. Matam pumnamakta shumna mama machana hairibasi machedu tadaba nati taribani. Madi nongmata awaya khum tawdi manarudi tallaga marai toksasani khalli. Nongmagi numini thangnaba mache memchana ingkol tainabaduda sumche char paring sana tharami. Ichea karaidagi sumche charno onthokna pamkhreda iswa. Ho iche khoidagi purakpani nangna thaba pamladi mathang chatpada pirake. Ho iche soidana puro ingkol nena tawrisi sigumba kanagadabadi amata hawdi napi sikbi ngakta. Tamphagi mamana karaidagi aphanungai oini haige phawham pokpina koiramba ingkholbo. Wadu tabada memchana ine adumna hainu tabada ne nungaiti phawham haibabu karino nang aisu nupini nupina nupibu hanthana yengbase namaudi pamjade. Wagi wa haibaduni de ibe memsa. Memsa du mana ningraduna kaisamta khumdabi yumlomda changki. Masisune mabuk iseng sengde loina runoi bema loina dayadi ima makhoigi mathau yam tari na chasi. Karigino haisibo yengbada kallo ima aina tawrakpadu yengo. Karam tawba mama machano khangdi phatta loksing asuk yamna kanbasibu. Mathangi numitki ayuktani memchadu nungtil thabak lai haiduna ngarang tharamba pambi singdu ising chaigi haiduna lakpani. Kaino tawisida ngarang tharamba sumsit pambi dusu mapambi taraduda taruk tareti naithatlaga manaktuda tari. Ani ahum amadi yauramdi. Memcha ainabu tawradi mi singse kalakpana ahing tumba yadrabazani. Sumsit pambi sibu kayam tangba potno ne moina tawisibo. Hingna thambiramba budi phaye adusu nati. Pambi makhoisu thawai palibani. Sidabu hingan ekta hatle wani. Moisune marak lep kang zanu ko moi. Ima ngarangi do kai thakrage. O makha thangba yene khada thakrabani imana. O adubu erdi phai. Ichi memcha dubu ukhrajalo imana ngarang tawrambado. Ukre imana ngasaidagi ne thongnaw marumsidagi magi mataw yengliba. Aduga isau langbaga amta tadena. Khangamoi bema nangi memcha haise pangkhrajani. Nungthilgi matamni memcha do tamphagi da lai. Inaw ngarang do mamangi mi laitaba yawbadugi lana thoram nangnanabane sengthang pibado nangsu yumsida laitabaduda ichena pirambani sel lupa aniga. Hoi iche adu nangbu chengdo kona hanjila aju sel dudi pirakero hojiksibo. Kaino haisibo nacha nanawgi ichena pangbibabu amuk thaunabro haise. Ichena kaidawbage hai pasadana pangino aduidia. I kari mawongno inaw nangi dudia. Hoini memcha noina ahal haido oire nacha nanawgi pangbibabu amuk thawi haibrada. Hoi ini aina soikhra mali. Memcha do sitamak hairamlaga chatkre. Matang asida ngakchau THEKPI hariba wari sigi ahanba tangkak loisinjare matung tarakpada mabuk phatraba tampha amadi tomba makhoi anigi punsida kari khudungthiba nanglakpage haibadu mayam puna amuk khangminasi athubu matamda puduna lakchage hausuki oinadi matang asida loisinjare.